Kung'alula kwanga kwa lero pa 29 July 2024 ndi chenjezo kwa iwe wa UTM komanso atsogoleri nonse azipani zosusa, makamaka iwe Mmalawi mzanga wosauka amene umaona ngati kuti umphawi wako uthe, mayankho ake umapeza kwa wandale, makamaka chifukwa cha ndalama zimene amapereka. Yesu nthawi ina anali ndi ophunzira ake, ndipo adawawuzapo kunena kuti pamene ine ndikusala pang'ono kuti ndimwalire, alipo mmodzi mwa inu ati adzandipereke. Ndipo ophunzira adazifunsa aliyense kuti, kodi ndine Ambuye? Koma Yesu adawayankha mwachining'a, adanena kuti amene ndikudya naye limodzi, amene ndayandikana naye, ndi amene azandipereke. Lero Amalawi, mundilole ine ngati purezidenti wanu wa anthu osauka kuno ku Malawi ndikulankhuleni kuchokera kuno ku Chingale, ku Zomba. Ku Chingale a UTM andigwirizana nane kunena kuti ku Chingale ndi dera limodzi limene limamukonda kwambiri malemu Saulos Chilima, ndipo sizimatheka kunena kuti Saulos Chilima akapange misonkhano wopanda anthu akuchingale. Anthu akuchingale analiponda apa ndipondepo wa Saulos Chilima, ndipo akanakhala kuti anthu omwalira amabwerera ku ziko ndi kuona zimene zikuchitika kwa anthu amene amacheza nawo, akhonza kugwesa msonzi kunena kuti sha, kodi awa sanali anzanga awa? Awa sanaliponda apa ndipondepo awa? Lero ndi awa akundipachika kwa adani. Ndi mmene tulimayendera dziko. Anthu ambiri amene mukuwaonawa ndi amacheza ndi Saulosi, koma ndi achinyengo kwambiri. Ndi amene akumupereka Saulosi Chilima, ndi amene akuoneka ngati ankakhala naye, koma onsewo ali anyenga okhaokha. Ndafuna ndikuwuzeni inuyo amu UTM, mulimbe mtima, chifukwa pakali panopa mukumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo mudziwe kuti mavuto amene muti mukumane nawo anthu amu UTM kuchokera lero, ena alota kuti wina atengedwa lero, koma ineyo Mulungu wanga wandionesera kuti anthu amene ati avutike kwambiri wiki imene yalipo atatu amu UTM. Ndipo mavuto amene wawa amu UTM musaone ngati akuchoka kutali, akuchoka ndi anthu amu UTM momo, ndi amene akumatenga mipeni ndi kumaperekera makala kuti anzawo azivutika. Ndipo ndafuna ndikulimbikiseni inu amu UTM kuti mupeza mavuto woopsa amene ena simunakumane nawopo, koma ndofunika kuti mulimbe mtima kuti legacy ya Chilima muyiteteze mbwino, kuti Chilima agone kumene aliko. Mukuyenera inu mulimbe mtima, ndipo mukuyenera kuti muvutike monga mmene anavutikira Yesu. Inunso mukuyenera kuti muvutike choncho, chifukwa si onse amene muli nawo ku UTM amene muli nawo, enawo ndi achinyengo. Mwachisanzo, ukamamva za anthu amene akuchingale turn off, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ukamamva akamalankhula pa foni anthu akuchingale turn off, ndikumadabwa kuti asa si awa nthawi zina amayenda ndi unyolo awa kufuna kuti amuteteze Saulosi? Leroli anthu akuchingale ayamba kulankhula chonchi. Akuchingale ambiri alimo mu UTM chifukwa cha ndalama. Kodi tu ndalama zikuperekedwa, mapulani onsewa akuchitikawa akuchitika chifukwa cha ndalama zochokera ku MCP. Amene akuchokawo, amenewo musalimbane nawo, muasiye azipita. Gulu limeneli ndi gulu la anthu chimodzimodzi anthu akuchingale turn off amene ankaoneka nthawi imeneyo kumakhala ngati akumukonda Saulosi Chilima. Koma ndizoonadi, dziko lapansi chikondi chimaoneka pamaso, koma munthu ukamwalira anthu ambiri amakuthawa. Ndaoneratu ine anthu akuchingale tani-off amene nthawi zina akati akamva kuti Saulos Chilima akupita ulo ngati kumpoto, iwowo amatenga ma transport yawo ndikuthamanga ndikukafika kumpotoko, kudusa muchikangawa, ulendo pakana kumpoto, kukafika kumenekoko Saulos asanafikeko. Nthawi imeneyo akuonesa ngati akumukonda, koma lero ukamamvera anthu akuchingale mmene akulankhulira, umangodziwa kuti satanadi anayenda wamapazi. Ndipo zoona, anthu ndi njoka, akhoza kumakuyimbira m'manja, iwe kumaona ngati ndikuyimbiridwa m'manja, koma anthuwo ali njoka. Ndikupempheni inuyo a UTM, msonkhano wanu umene mwapanga ku Mzuzu unali msonkhano wabwino, koma mukuyenera muthamange mupangise convention kuti muthane ndi zimenezi, chifukwa mukapangisa convention yanu ndi pamene manyaka onse muti muthane nawo. Mukamva kuti ma MP ena akukana kutuluka mu Tonse Alliance, muziwe kuti amenewo ndi ogudwa. Kutereko pali mpikisano waukulu, pali pologalamu yayikulu imene chipani cha MCP chikugula anthu, ndipo ene mukuyenera kuti inu a UTM musamale kwambiri. Osamangodya ndi wina aliyense chakudya, akhoza kukuyikiramo ni poison. Izi kuti zitheke, ndizofunikira kuti inu nonse a UTM mupange machawi kuti muteteze mzimu umene wachilima popangisa convention, ndipo zidzapangisa kuti zonsezi zonyasazi zithe, chifukwa anthu awawa akonza mapulani woopsa, mapulani okuti mukapusa inuyo a UTM komanso inu a opposition, other parties, kuphatikizanso Amalawi ena osusuka. Kuli chakunoti kuli Amalawi ena osusuka amene amangothamangira akangomva kunena kuti ati boma labwera likufuna lilembese anthu, iwo amangothamangira mwachimbulimbuli osaziwa. Kodi inu mukuziwa kunena kuti boma latulusanonso pano mabungwe achinyengo amene ayika pa contract kuti azilembesabe za nzika, akumapita m'mizimu, mu Blantyre, m'Machinjiri, malo osiyanasiyana, kuzomba, kumangochi, ndikumanama kuti ife tabwera kuzakulemberani, kuzalemba za fetereza, koma fetereza ameneyi muzalandira chaka chamawa, komano kuti mulembese mukuyenera kuti mutuluse cha nzika chanu? Kodi inuyo osusa munayamba mwazifunsapo kuti kodi information imene akayitenga amayipitisa kuti? Abale anga, kubera zisankho, it is a process, simangoyamba lero ndi lero. Zimene zachitika ku Mangochi zija musamale nazo inu a opposition. Munayamba mwazifunsapo kodi information imene amapita nayo kuti? Komanso munayamba mwazifunsapo inu a opposition ndi inu Amalawi nonse amene muli osusuka kuti kodi ndi chifukwa chani boma lero lilasintha poyerayera kunena kuti samapereka NEEF kuzera ku collateral, komanso munthu akhoza kukangotenga yekha ngongoleyo? Munayamba mwazifunsapo chifukwa chani? Chifukwa imene ijatu ndi ngongole yopasirana, wina akatenga, wina akabweze, winanso atenge, ndipo ngongole imene jayo anthu amatenga m'magulu. Inuyo a opposition komanso Amalawi nonse amene mukufunira zabwino dziko lanu, amene mwatopa ndi manyaka awawa, munayamba mwazifunsapo kuti kodi ndi chifukwa chani aboma asintha pakana ndithu boma ndikukafika saizi yonena kuti pano ngongolezi tizipereka opanda collateral, komanso akumafika pena kuti muzakabweza koyamba, kachiwiriko simuzabweza? Akupanga zimenezo chifukwa chani? Musamale kwambiri inu a opposition, imeneyi ndi chinyenga aphunzitsi, akufuna atolere ma information okwanira, ndipo anthu amenewo ndiye kuti akuvoteratu. Izi nzofunikira kuti inu a opposition muzichite check, muziyang'ane ndi diso la ching'alang'ala. Mukapusa muzalira. Padakali panopa a opposition, MCP yasegulaso ma centers mulilongwe monse. Mukapita ku Lilongwe mukapeza kuti ati kuli exercise imene ikutchedwa kuti mopping exercise. Lilongwe inalembesedwa kale za NRB, koma tikunena pano asegulaso ma center, ndipo akuitcha pulogalamu imeneyi mopping exercise. Yeti chikhalirenicho madera ena sanasegule kuza NRB, koma pano akubwereza ma center onse, ma constituency onse a mulilongwe. Tapitani kuja kumatchedwa kuti kwachadza ku Lilongwe, ku Msozi South ndi Msozi North, mukapeza kumene ku NRB ayamba zimenezozo Lachisanu. Ayamba kulembesa anthu Lachisanu ku NRB wo, mopping exercise, kusonyeza kuti pamene anthu ena akudandaula kuti sanalembese chanzika, anzawo akubwerezedwa, ati kukalengeza kawiri ndi magalimoto kuti amene anasalira, amene asanalembese, tiyeni, tiyeni. Yeti madera ena kumene zimene zozo kulibe, mukawafunsa akuwuzani kuti zimene zozo ndi zonama. Amene akunenayo ndi osuta chamba, amene akunenayo ndi ama drama, amene akunenayo ndi a cocaine, ndi osaphunzira. Koma chilungamo chake nchonena kuti anzanu awawa a MCP akonzeka kubera zisankho, akonzeka kuti adzachite pull a surprise. Koma izi zikuchitika chifukwa chakugona kwa opposition. Mavuto ena amene akukumana nawo Amalawi munomo, Mmalawi muno, akukumana nawo chifukwa chakugona kwa opposition. Opposition yathu kalericha munkanena kuti aye, Nankhumwa sapanga kanthu, wangokhala sakuchita tiki. Iniyo mukuchita tiki, opposition leader, mukuchita tiki, popeza zinthu zikusokonekera muno Mmalawi. Yafika ndithu pakana boma kukasumiridwa ndi kampani ya fetereza. Bomatu osakhala kuti boma kusumira kampani, koma kampani yokusumira boma chifukwa cha anthu okuba. Lero angopanga zimene akufuna basi. So inu mukuyenera musamale, mukuyenera musamale a opposition. Muzalira, muzatuluka mamina. Ndakhala ndikukuzani kwa nthawi yayitali. Lero taonani anzanu akutakatani kawiri. Lero akupanga mopping exercise, kulembesaso anthu kawiri Mulilongwe. Chikhalire nicho madera ena akunama kuti ma generator anafa, akunama kuti machini anafa, ngati kumene kulili kumpoto, ngati mmene kulili Eastern Region, ngati mmene kulili ku Southern Region. Choncho ndikulimbikiseni a UTM, musanamizidwe. Panopa kwagudwa even mabungwe ena ati kumapita pa TV kumanena kuti a UTM apange zimene anthu anawasankhira. Zimene anthu anakusankhirani ndi zimene zozo zochokamo muujeni mu alliance. Anthu anakusankhirani zimenezo kuti mupange zimene akufuna, ndipo zimene mwapanga a UTM mwandikonda kwambiri, mwandisangalatsa kwambiri. Mwapanga zimene anthu akunena, zimene ineyo DC ngati president wa anthu osauka, anthu akhala kumandiyimbira mafoni kumandiuza kuti auzeni a UTM atuluke, atuluke. Ngakhale inde mwatuluka mochedwa, koma mwachita bwino mwatuluka. Choncho mabungwe akunyozani, anthu ena aja a fake ma activist atulusa ma audio okunyozani, pirirani, koma mwachita bwino. Ya majority ya Malawi inafunisisa mutatuluka zana, koma munachedwa chifukwa chothamangira kubwira mpunga womaliza. Munachedwa chifukwa chobwira masoseji, koma mwachita bwino kwambiri a UTM. Pirirani. Amene akuchokawo asiyeni, ati khaya ndi a millionaire ena achoka, khaya ati khaya ndi chedosani achoka, alibe ntchito amenewowo. Ndipo mwinanso mma constituency mwawo sazawinanso, chifukwa mmene ndimaziwira constituency ya Chikwawa simabwereza, samaona kuti uyu ndi ndani kumene kujako, sibwereza. Choncho amene aja ayende bwino. Amakuchedesani a Thomas Didimo amene ankanka naoneka ngati akumukonda Saulo Sichilima, koma ali afiti enieni. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.